Hey hey Lëtzebuerg an Hussa meng Fettis, wëllkomm hei beim 11F Kinocheck op 11F Movie mat mir dem fetten Petz um Netz. Haut geet et ëm de Film The Mummy. Ech war deen wéi ëmmer grad an de Kino kucken, sinn frësch zréck an zielen iech da lo bëssen meng Meenung. Ech maachen e klenge Spoiler-Deel un de Schluss vun dësem Video, anstatt dass ech en zousätzleche Video dréinen. D'Rechter vun der Mumie leie säit jeeher bei Universal. Dat heescht schonn an den, ech weess elo net sécher, zwanzeger, drësseger Joren an esou, déi éischt Mumie-Filmer an esou weider war Universal Monsteren sinn déi bekannt, de Wolfman, den Dracula, ech mengen och de Frankenstein. Aus der moderner Zäit soen ech elo mol, déi meescht Leit kennen sécher déi Mumie-Filmer mam Brendan Fraser. An den éischten hunn ech och super fonnt fir dat wat et war deemools, e Film iwwer déi Mumie, awer eben, lëschteg opgezunn. Dann fast forward an d'Joer 2017 an du koum da bemol en Trailer Die Mumie, lo mam Tom Cruise an ech hunn den Trailer gekuckt an dat éischt wat ech emol muss soen ass, de Film ass bëssen anescht wéi ech mer et erwaart hat, well den Trailer léisst dat Ganzt am Fong pur seriö wierken. De Film ass net seriö. En ass net op déi selwecht Aart a Weis witzeg wéi lo déi al Mumie-Filmer, mee en ass schonn witzeg. An ech mengen dat ass och e bëssen deen eenzege Problem deen ech mam Film hunn, an dat ass, datt en net ëmmer sécher ass wat e wëll sinn, respektiv en ass witzeg, en ass net seriö ze huelen, en ass iwwerdriwwen. Mee dann d'Atmosphär an esou déi geschaf gëtt ass awer dann ass mär ze düster zäiteweis fir dat clasht e bësse mateneen mat deem witzegen. Mee wéi ëmmer maachen ech dat ganzt mat mengem PSP System. Fir déi Leit déi et nach net kennen, PSP steet fir Presentation, Story an Performance. A mir fänken also un mat Presentation. Hei gëtt et wéi bei den leschten zwee Filmer och schonn net immens vill auszesetzen. Et kritt net grad esou e gudde Score wéi déi lescht zwee, well déi méi impressionant ware visuell. An deem hei Film sinn e puer impressionant Zeenen dran an de Rescht vun de Special Effects an d'Kameraféierungen an esou weider ass gutt. Et ass ëmmer däischter, also et ass net ëmmer net ëmmer Nuecht, mee et ass ëmmer. Gro, ëmmer düster vum Ausgesinn, ausser wann se an der Wüst sinn. Ganz am Ufank vum Film sinn se an der Wüst, do ass et natierlech hell, mee de ganze Rescht vum Film ass ëmmer däischter, och wann et Dag ass. Et spillt natierlech och an England, London, de Rescht vum Film, dat heescht ech weess, do ass et ëmmer bewölkt an reenereg, mee awer huet dat gemaach, dass dass D'Atmosphär heiansdo einfach ze bedréckend war, dofir dass awer ëmmer alles e bësse witzeg war, wat geschitt ass a wat gesot ginn ass. Dat huet wéi gesot fir mech e bësse geclasht. D'Musek gehéiert och zur Presentatioun an Musek hunn ech och näischt auszesetzen. Ech soen d'Musek an Sound vum Film, mee éierlech gesot och elo net, ech hunn keng Melodie méi am Kapp, näischt. Et war kee Moment wou ech gesot, wou ech do sutz a geduecht hunn, wow dat Lidd kléngt jo fantastesch. Dat heescht. Keng negativ Punkten bei der Presentation fir d'Sounds an d'Musik, awer elo och net unbedingt wierklech Pluspunkten. Dann komme mer bei d'Story. D'Story ass cool. E klengen Nodeel deen dat Ganzt huet ass, et ass et ass déi Mumie. Et ass déi Mumie, mir hunn dat schonn 100 mol gesinn, sief dat déi ganz al méi seriö Filmer, Dann déi 3 oder 4 oder 5, ech weess net wéivill et der gouf, mam Brandon Fraser, déi méi fir ze laache waren an esou. Mee en gros och wann ee lo seet, ech mengen et gëtt och bei all méigleche Serien, zumools animéiert Serien, al Comic-Serien an esou weider ëmmer déi d'Mumiefolg an hei an do. Et heescht en gros ass dat elo näischt méi wat esou iwwerraschend ass. An och hei iwwerrascht näischt. Fir de Rescht ass d'Story awer einermoossen Standard. An e klenge Problem dee fir mech och de Film huet, an dat ass schwéier fir do, ech maan déi Reproche net gär, well soss bei den leschten zwee Filmer zum Beispill war mer jo eng vu menge Reprochen déi ech hat, dass d'Story ëmmer ze, dass vill ze wéineg geschitt ass. Hei hunn ech deelweis d'Impressioun gehat, et sollt vill ze vill geschéien an dowéinst war de Film och vu vir bis hannen plus ou moins konstant um Lafen, konstant Action, also net unbedingt elo bombastesch Action, mee et ass ëmmer eppes geschitt, et ass ëmmer weidergaang, et ass ganz selten, dass de Film gebremst huet fir eng roueg Zeen oder sou. An dat huet awer gemaach, dass vill Backstory, souwuel vun de Charakteren wéi vun deem ganzen. déi do ass, mee déi e bëssen ënnergeet. Zum Deel waars de dann interesséiert, dass ah ech wéilt gäre méi wëssen doriwwer oder méi dovunner oder dat richteg verstan hunn, wéi dat elo soll sinn. Op där anerer Säit war et méi ah ok, e bësse Popcorn an déi nächst Action-Zeen. Ech hu keng gréisser Kritik un der Story, ausser dass et eben déi Mumie ass an domadder also den 90 Prozent vun der Story net iwwerraschend sinn. Et gëtt halt e Sarkophag mat enger Mumie, iergendwéi kënnt déi zum Liewen, iergendwéi mécht se dann Terror an um Schluss gëtt se besiegt. Dat ass en gros d'Geschicht an dat wësse mer, dat erwaart ee sech. Dowéinst ass e bësse schued. Gutt, dann bleift eis also just nach Performance. Och do kann ech näischt Groussaarteges aussetzen. De Problem ass einfach, dass et schwéier ass, well ganz am Ufank wollt ech méi kritesch sinn mat verschidde Rollen, Mee je méi de Film ebe gedauert huet, je méi s de gemierkt hues, ok, et ass net, et ass net seriö ze huelen. Dat heescht, och déi Personnagen, déi Charakteren kanns de net esou jugéieren, wéi s wann et e seriöe Film wär. Also den Tom Cruise ass jo den Hauptdarsteller, fir dat mol endlech gesot ze hunn, an heen ass fantastesch an senger Roll, wéi en ëmmer ass. Ech sinn net onbedéngt de gréissten Tom Cruise Fan. Ech soen ëmmer esou eppes ganz Béises, wat bei verschidde Leit dann ëmmer Wou ech mer Sträit siche ginn. Ech fannen, dass den Tom Cruise keen gudde Schauspiller ass. Ech fannen, hien ass awer en immens, immens gudden Actionstar. An dat ass de Punkt. De Grond, wisou ech hie kee gudde Schauspiller fannen, ass, well ech fannen, an bal allem, wat hie mécht, ass hien ëmmer exakt genau d'selwecht. Also ob dat elo Mission Impossible ass oder eben elo deen hei Film, ech soen och reng theoretesch kinnt dat heiten och den Ethan Hawke oder wéi heescht en am Film sinn. Et ass ëmmer den Tom Cruise, mee e mécht dat awer och gutt. Dat ass eben dat wisou ech soen, ech ech gesinn hien trotzdem gären an esou Filmer, well ech fannen e mécht dat gutt. En ass just net, en huet keng grouss Reichweite fannen ech als als Schauspiller. Déi weiblech Hauptdarstellerin Mécht säin Job och gutt. Et ass, et ass awer dann, et sinn déi eng oder aner Zeen dran, wou ech ebe misst laachen, well ech fonnten, dat passt guer net elo erëm bei dee Personnage an esou weider. Ech soen Iech eng Zeen dovun, ech soen Iech net, wou se ass a wéisou an wat. Op alle Fall Si si sinn anzwuersch am Bësch, heen an d'Schauspillerin. D'Mumie ass dann do, ne, verfollegt si. Den Tom Cruise ass dann esou, sou, elo hunn ech es genuch. Anstatt fortzelafen, hëlt en dann e groussen, grousse fetten, fett Stéck Holz a geet op et duer, fir et eben, fir mat em ze kämpfen. An d'Fra, déi läit eben do an si ass am ganze Film bis dohinner an esou ass si déi seriö. Si ass net witzeg an si ass net, si ass seriö an si ass normal, si eng normal Fra, keng näischt Iwwernatierleches, näischt Spezielles. An si läit dann do an si ass dann, ja, ei, geh huel der et, geh huel der et, ei, schlo d'Freckt. Awer op eng Aart a Weis, wat esou eppes vun net fannen, hunn ech fonnt, bei säi Personnage gepasst huet. Get her, Nick! Kick her ass! De ganze Film ass e bëssen sou, dowéinst war et ok. Ech soen iech net wat dono geschitt, well dat war mengen ech awer iergendwéi bal déi witzegst Zeen aus dem Film fir mech. Da gëtt et nach zwee aner Schauspiller déi ech erauszéie wëll an dat eent ass dem Tom Cruise säi Kolleeg, dee kennt een aus New Girl mengen ech ass dat. Deem seng Roll ass am Fong zimlech witzeg. An dann hu mer de Russell Crowe, ee vu mengen, ech giff soen, Top 3 Schauspiller fir mech. Ech mengen heen war net am Trailer, war ech iwwerrascht dass en dran ass. En ass net schrecklech vill dran, awer méi wéi lo just e klengen Cameo oder sou. An ech soen Äech net wat hee fir eng Roll spillt, dat gehéiert zum Spoilerdeel, well dat wëll ech awer scho soen, mee dat wëll ech net jiddwerengem soen. Voilà, domat si mer bal beim Schluss ukomm. Ech maachen e klenge Fazit an dann gi mer an de Spoilerdeel eran. De Film war ganz ok, ech hu mech ameséiert am Kino, ech hunn et net bereit. Et ass kee Film, dee mech genervt huet oder rose gemaach huet, au contraire, ech hunn heiansdo gelaacht, ech war de gréisstendeels interesséiert wéi et weidergeet, obwuel wéi gesot de Problem e bëssen ass, dass et dass et eng zimmlech klassesch Mumie-Geschicht ass mat e puer aneren Elementer dowéinst. Mee trotzdem war ech awer investéiert, ech wollt wëssen wéi geet et weider. Dat heescht en gros hunn ech näischt auszesetzen, de Film gesäit gutt aus, D'Story ass ganz ok an d'Schauspiller hunn hir Saach gutt gemaach. Mäi finale Score gesitt der dann hei. E Film deen also genau dat erreecht huet mengen ech wat en wollt, en gudden Ufanks Summer Blockbuster Film. An de Rescht soen ech iech am Spoiler Deel. Dat heescht fir déi déi gären nach eppes klenges wëllen héieren, dat gëtt ganz kuerz, mee bleift also nach drun wann ech elo Äddi gesot hunn. An fir alleguerten déi aner soen ech iech wéi ëmmer vill vill villmools Merci dass der nogekuckt hutt oder nogelauschtert hutt. Ech giff iech extremst frëndlechst drëms bieden eis Säit hei 11F Movie ze liken an ze sharen wann der méi interesséiert sidd un sou Content, souwuel vun mir dem fette Petz um Netz wéi och allgemeng Posts, alles wat iergendwéi mat Filmer, Serien an och Anime ze dinn huet. Falls der méi vu mär wëllt gesinn, dann gitt einfach op www.facebook.com slash defettepetz um Netz oder op www.youtube.com slash defettepetz um Netz. Den nächste Film deen ech kucke ginn fir äerch ass den Wonder Woman. Do sinn ech ganz gespaant, dee krut jo bis elo an Amerika nëmme gutt Kriticken. Also villmools Merci, elo kënnt nach de Spoiler-Deel an fir all déi aner, mär gesinn eis geschwënn erëm wann et nees heescht Wat och ëmmer. Bis dann. Merci fir déi Leit déi elo nach do sinn, déi dat nach wëllen héieren, e klengen klenge Spoilerdeel. Eppes wat ech wierklech cool fannen ass, dass et ausgesäit wéi wann Universal willt déi Ära vläicht erëm bëssen opbrénge vun deene Universal Monsteren. Schonn direkt am Ufank wou den Universal Logo kënnt am Kino, d'Schrëft dréint dann erëm eng Kéier ronderëm de Planéit, Dat Ganzt gëtt méi däischter, méi düster an hei an do an kënnt schréi zréck an da steet dann do Dark Universe. Wahrscheinlech, ech huelen un, kënnt vläicht elo geschwënn e Wolfman Film oder en neien Dracula Film oder sou an dat vläicht alles an deem selwechten Universum eben, sou e bëssen Universal hiren hire Marvel Cinematic Universe. Ech sinn dofir, wisou net? Ech mengen deen hei war scho lo net schlecht als éischte Film dann fir déi fir dee Universe do. Voilà, de Punkt awer deen ass, ass am Film selwer gëtt och dorobber higewise well de Russell Crowe, hunn ech jo gesot virdrun an der Review, hee spillt e ganz spezielle Personnage, dat ech mer guer net erwaart hat a wat mech wierklech, wou ech ee Moment do sot, hä, heen ass den Dokter Jekyll. Dokter Jekyll a Mister Hyde, fir déi déi et vläicht net kennen, ass och, gehéiert och zu de Universal Monster Zäit aus deemools, Wëssenschaftler deen gespaltene Perséinlechkeet huet an dat an blabla, do gitt dat googelen wann der dat wëllt wëssen. Op alle Fall den Dokter Jekyll Mister Hyde ass heen an heen huet esou eng Organisatioun souzesoe gegrënnt déi eben dat Béist, d'Monsteren an esou weider op der Welt sichen fir déi ze analyséieren an dann ze zerstéieren. Ech weess nach net op dat Friichten droe wäert, mee ech hunn dat awer mol ganz interessant fonnt als Usaz esou. Déi aner Saach ass, et ass e ganz klengen Easter Egg dran fir déi Leit déi déi, ech soen ëmmer al Mumie-Filmer, déi mam Brendan Fraser, fir déi déi kennen, virun allem den éischten halt, well et ass eng Zeen an dësem Film, wou d'Hauptdarstellerin festgehal gëtt vun engem an enger Bibliothéik esou an hatt gräift dann no engem Buch a schléit hien ëm an d'Buch fält op de Buedem an da gesäis de, et ass d'Buch aus dem éischte Mumie-Film an et ass, et gesäit exakt esou aus, och mat der, mat der Verzierung, wou s de den Skarabäus-Schlëssel draschléchs an esou weider. Et ass zwar guer keng, gëtt näischt dozou gesot an esou, mee et ass dat Buch. Dat ka jo vläit och en Hinweis sinn op e weidere Mumie-Film, wou et dann awer vläicht ëm den Imhotep geet. Méi wëll ech net vum Film och hei net spoileren. Ech si gespaant, wéi Universal dat Ganzt dann weiderféieren wäert. Domat soen ech och Äech, déi lo nach nokucken, villmools Merci, Äech esouguer nach e bësse méi en décke Merci, well der esou laang ausgehal hutt. An ech hoffen, mir gesinn eis dann geschwënn erëm. En Häerz un Äech. Bis dohinner. Hussa! Action, de fetten Kinocheck!